Kipai ba kini kisingi kiba mentang bagi jik nak lut siling na ne nak jeng pelip lat dari kimat jik eru bakalong jeng maru kiba kiba bun ki pos elektrik la super scam na ne pendai na ni kersan da ki ding ikani alap aka jeng jurep de kasang HITU po river district ba kiba bun kipai baru kipan pau ke jeng ma namar ka jeng bam scam jung ki pos elektrik ki batan lat chiyeng Nanti, namar hayan ya, tapi orang Senayan dia menjat tapi seteng Namar mek bentar sen teman kelam morak dan senrang atau mungkin dia barak lah pelak kan. Namar kelam dembet johani itu pilih lecir lah kan kat liang abam kading sta. Kading kabam tepat. Lah tapi pernah asal ni long sambil bak keran, baduk keran. Lah pernah pun masuk office kat kloi. Pun subina ram ya dah. Tapi pernah coba baduk keran yang Senai saya baduk keran no. Bahkan ni kalan. Kalau ini kini kayeng kalau pasti kalau kabang hitap kalau inglut kemta saya pernah orang ni office bahkan pak nak yo obrel jengkal kloi yang kalau yo tau obrel maka cuai do paj pak le kum ni orang bahkan nyada ta bahkan nyada ta le orang tu paj kum ta jadi ai do paj pentek kan ni kuai penyada kum ni su orang ta kan sawan ko office sikit dan sanang kan tahu durhi ma pi mo kum ni ta pak yang senrang kita Alor katapat atau PPP hun nem ada hun nak hani ni hun ko nan so pin la ong ada long ka bala kapat sen ai na pi ba pin pendana ni pang langti long pin kri non ni pos pin ngira ka bisa seta pi pin ha ka je ka jaga ki bere ki je tamo long ai nak bakan lan nak ni kayan lagi namar saya jadi pi ni long si sitam mata pun saya nyira bada kini kesalat ni namar cuba nak men sola ko kadang long klau tamo tapi tiapan lah long senong terlong jenjar wat hasurok aja wewe upos serkar kalau penken riak ka ndai nong tang mana-mana Nakaliang jungi HITO mtasngi ngiwan ban HT complain sha UGE ka MSL bari pe ikni poslaj te ngiwan ban complain halor ba kini ki poslaj kila do ki ba susan ki ding te kane ka abjingma bat ka la menjai nong thau te nakaliang jungi yawan yakaran bat guru udah kular ba san sasnano ini put hane penhat baro maino te tempetai